Hai, jadi di video ini gue gak bakal basa-basi. Ini PC budget 61.500.000. Nah, sekarang nih, baru ini nih gue review PC. Budgetnya, kalau buat gue pribadi, ini di luar nalar gue. Gue punya duit 62 juta sih, gue gak bakal beli komputer bro. Gue bakal benerin rumah. Nah, sisipin dikit uangnya buat gue tabung. Sama apa ya, paling buat modal usaha gue bisnis gitu loh. 62 juta ini gear PC, gila. Ini buat kaum sultan ya, yang 62 juta tuh masih kecil. Berarti kalau 62 juta buat dia kecil, artinya dia punya uang paling gak mungkin 620 juta atau mungkin 6M gitu loh ya. Oke, ini 62 juta nih, gila. Jadi untuk prosesornya pakai yang i9 13900K, RTX 4090 24GB, ini VRAM 24GB, gila. Lu sih buat main game sih altap mah, wah gaspol. Ini RAM DDR5 NVMe, wah pokoknya ini jempolan lah ya. Wah pokoknya terasa tuh ini udah startup plus loh ya. Dan gue pun baru mampu tuh ngejual PC kisaran budget 1-5 jutaan, atau mungkin 6 jutaan atau 7 jutaan udah paling mentok. Itu pun pre-order. Jadi kalian syaratnya nge-pre-order dulu, udah bilang uangnya kalian transfer dulu segala macem, baru nanti gue beli barangnya gue talangin dulu, udah jadi semua gue kirim dan normal, baru uangnya masuk ke gue. Gitu ya. Sama-sama enak teman-teman kita juga ya. Atau mungkin teman-teman maunya teman-teman yang ke rumah gue nih yang ngambil barangnya, nggak apa-apa. Kalau itu menurut gue lebih enak sebenarnya. Ntar tinggal gue share log doang segala macam, kelar ya. Oke. Jadi di sini Intel Core i9 13900K, MSI-nya Bro Z790, LGA 1700 DDR5, CPU coolernya MSI atau Aerocool L240 Dual Fan. Wah gila. RTX 4090 24GB. Ini lu kalau udah nggak perlu untuk bilang ini PC bisa buat main game ini nih, udah nggak usah di-upgrade lagi, nggak usah dipapain lagi. Cuma yang jadi permasalahannya adalah listrik bulanan udah pasti mahal. Cuma gue yakin kalau kalian mampu beli PC 64 juta, masa iya bayar listrik bulanannya pakai PC ini, nggak sanggup lah ya. Oke, itu dulu. RAM udah jadi gue ambil yang berapa tuh, 64GB tertanggung, langsung barbar aja. Kalau 30 udah jadi berapa sih? Kalau 32 jadinya bedanya sih sekitaran 2,4 lah. Lumayan sih. 1,5. Iya, sekitaran 59. Ya hampir, ya pokoknya hampir 2 juta sih. 1.600.000 lah, 7.500.000 bedanya lah. Aduh, gila. Ini udah pakai Samsung SSD 980 Pro 500GB NVMe M.2 Gen 4. Harddisknya Seagate 2TB SATA ori. Gila sih, ini gue wow, hebat nih. Ini PC speknya gak haram banget. Cuma ini 64 juta. Cuma yang jadi persoalannya itu adalah buat bayar listrik bulanannya. Ini PC termasuk yang gue yakin 1 triliun% boros daya ini, 850 watt tuh kan. Kalau kalian benar-benar serius mau ambil ini PC, gue saranin kalian udah benar-benar udah tajir melintir lah ya. Ya udahlah, ini pakai Windows 11. Pokoknya ini buat apapun bisa lah, udah gini gue usah inilah. Ini yang baru beli baru 1 orang nih. Oh tapi dia pakai yang variasi ini RX 6700 XT. Mungkin dia repost atau gimana, gue kurang paham ya. Nih, gila sih. Ini sih, aduh. Oh mantap loh ini. 13.900K, bener ya? Gila guys. LGA 1700 10 nanometer, 24 cores, 32 threads. Gila. V-coresnya 8, E-coresnya 16,
Dia ada eGPU-nya loh. Ada grafik 970, jadi bisa nyala tanpa pakai VGA eksternal. Cuma nggak worth it. Ini sekelas prosesor kayak gini masih pakai VGA eksternal. Usianya baru setahun ya. Ya setahun lah. Ya DDR4 nya 3200, untuk DDR5 cuma sampai 5600. Nah kalau untuk DDR4 dan DDR5 kalian juga harus lihat dari segi motherboard ya. Apakah motherboard tersupport yang DDR5 atau yang DDR4? Gue masih speechless gue, gila. Gila, ini prosesornya doang berapaan ya? Gila sih. Frekuensinya 3 GHz dengan turbo clocknya 5,8. Oke. Dia P-Core. Turbonya 5,4 GHz dengan P-Core busnya 5,7. Wah, gila. I think gimana ya guys, gila sih. This is like wah, gila. Udah bener-bener gue kalau i9 13900K dia average CPU make di angka 59.860. Gua gila, Cok. Ini PC 64 juta kalau lu beli. Ini gua mesti pastiin bener-bener 62 juta, 61.500.000 lah. 500.000 aja beda, 500.000 aja terasa banget gede. Gila. Gue kalau punya duit segini sih, cuma ini balik lagi. Kalau teman-teman udah penghasilannya tiap bulan ratusan juta ya ambil. Biasanya tapi kalau yang ambil PC modelan begini, biasanya dia kerjanya biasa di animasi nggak sih? Biasanya kalau sepengalaman gue kalau buat yang ambil PC mahal gitu, kalau pengalaman gue gitu sih, gede dia penghasilannya. RTX 4090, gila, VRAM-nya 24 giga gitu loh. Orang main game altap-altap pun gak ada persoalan. Ini dia OpenGL 4.6 support, DirectX 12 dengan core clock-nya di 2230 MHz. Ini main Forza Horizon 5 juga gaspol semua. Ini mah lo orang sih udah aduh gila, ini ada mana Cyberpunk deh. Ini Cyberpunk pun dia tembus. Tadi gua wah, gila lah. Ini nama channelnya Testing Game. Cyberpunk ini tembus sampai 111 fps guys. Ini pun ini settingan 1080p. Gila. Ada GTA 5 enggak ya? Saya Spider-Man 4K deh yang ketahuan. Gila. 120 fps, Cok. Gila. Udah gini aja deh. Kalau kalian minat, link di deskripsi. Ini budget 62 juta. Kalau mau rakit PC yang murah-murah, lewat gua juga bisa pre-order. Atau mungkin kalian punya uang yang berlebih, pengen kasih ke gua gitu kan. Anjay, ya. Langsung aja lewat Saweria, logo di atas atau link di deskripsi. Oke, hitung-hitung membantu gua lah, supaya gua bisa terus berkembang dan mengembangkan channel ini, supaya lebih enak ditonton sama teman-teman juga ya. Dari yang dulunya gue nggak pakai mic, sekarang pakai mic. Yang tadinya backgroundnya acak-acakan, dengan gue pindah ruangan lebih clean, cuma lebih sempit ya. Itulah guys perkembangannya sedikit-sedikit lah ya. Dan gue udah punya toko Shopee juga, pre-order. Jadi kalau dibandingkan sama yang dulu, channel ini dibandingkan sama channel gue 2 tahun lalu, setahun lalu, udah banyak perkembangannya kok. Ya dari orangnya juga mungkin lebih ganteng, anjay ya. Sama cara pencapaiannya, pengucapannya jadi jauh lebih pede gitu sih, sama pengetahuan soal komputer lebih dalam ya. So yaudah, semoga video bermanfaat. Jangan lupa di like, comment, subscribe. Sampai jumpa di video gue selanjutnya. See you tomorrow. Semoga kalian sukses terus, sehat selalu, dan bye bye. Ciao.